Keitou na vei kemuni na neitou vakavinavinaka. Keitou qarava tiko mai e dua na kuila vakaveitavi, keitou qarava tiko mai na macawa. Ka sa dodonu kina ki vei keitou me keitou gade mai na nomuni vosa, me vaka ga ni dina ni nomuni vosa. Ni tavi ni tamata yadua me Jesus. Ko sa vakavinavinaka kina vei kemuni, keitou rawata mai na kena yalo. Jesus. Keitou vakavinavinakataka na Kalou na nomuni sa tiko tawana tiko na loma ni vale oqo. Keitou sega ni tiko duadua na neitou Kalou. Keitou vakavinavinakataka ni veitokoni tu mai ira na nomuni agilosi na neitou Kalou kei na nomuni dabe me keimami na cavuta ka laveta tiko ga vei kemuni na neimami vakavinavinaka. Keimami lako sivi e dua na macawa ni qaravi tavi. Vinaka vakalevu na veika keimami lako curuma kina, na vuqa na veika keimami sosava, keimami kila ni vakatovolei kina na neimami bula. Dredre beka na ilakolako kei na veika tale eso e takosova na neitou bula, keitou yalo vakacegu ni keitou kila ko ni waraki keitou ka tiko vata kei keitou. Tou sa vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na neitou bula, na bula vakayadudua e dabe e matamuni. Ni kila na veika keitou gagadre kina, ko ni kila na veika keitou sasaga voli kina, na nuiqawaqawa ni lomai keitou kei na veika tale e vuqa na Kalou ko ni kila. Baleta ni ko ni Kalou, keitou kila na Kalou ni ko ni lesuva na veimataka ni neitou bula. Keitou vakavinavinaka ni sa waraki keitou na nomuni loloma e veivakarautaki, e veisotavi. Sa vakavinavinaka kina na Kalou na veidredre oya. Keitou vakavinavinaka ni keitou vakila na nomuni loloma e bese vei keitou. Keitou vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni ena yakavi vinaka. Keitou kila na Kalou ni veigagadre kece ni neitou bula kei na veika keitou sasagataka, keitou lako voli ga ena loma ni nomuni tuvatuva, na veika o ni veivakarautaki kina na neitou Kalou. Dina Turaga, ni sa balavu mai na ilakolako sa tu kina na neitou vakanuinui me keitou rawata e vuqa na ka. Ia na Kalou, ni kila na veika me baleti keitou. O ni tuberi keitou tiko ga ena nomuni sala, keitou vakila tiko ga ni sega ni keitou tuvatuva ka vakai keitou ga, keitou tuvatuva ka tiko na nomuni tuvatuva na neitou Kalou. Veigaunisala duidui keitou lako curuma, keitou rawata kina na veika keitou gagadre kina. Tou sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Turaga, ni tauri keitou vakagumatua, ni tauri keitou dei. Keitou kakua ni vakayavulaki na veika keitou lako curuma. Tou dabe waraki kemuni. Ruku ni nomuni kauveilatai, na veisotavi, na veitalevi, na veivakacegui. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sega ni laivi keitou. Cava na veika e kauta mai na vuravura na Kalou, cava na veika keitou raica, keitou sarava, keitou rogoca, ni vakadeitaka tiko na neitou bula ni veisemati vakayalo vata kei kemuni. Keitou nuidei tiko na Kalou ni keitou sema tiko vei kemuni na italatala kai vuravura ni neitou bula. A dodonu ni keitou dabe wawa tiko ga e matamuni na neitou Kalou. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua, masulaki kina na neimami itokani. So beka era sasaga me ra na yaco mai na loma ni vale oqo. Tu kina na teveli o ni vakarautaka me mai vakani kina na neimami bula. Turaga, keitou kerea na neitou bula, keitou dabe wawa e matamuni. Vinaka vakalevu na tiki ni madrai o ni na dovia. Veitikina e lutu mai me ganiti keitou, me vakamamotaki kina na neitou bula ni karamaca, na neitou bula ni viakana na Kalou. Duidui na veika keitou na tokoca vata, keitou na kania ena teveli ni kanakana oqo. Keitou lesu kina, keitou kakua ni lesu tale wale, keitou sa lesu vata kei na nomuni veivakacegui na neitou Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, vinaka vakalevu na nomuni vakarautaka tu na nona bula, vinaka vakalevu na veisiga sa tu e matana na Kalou, kena qaravi tiko na itavi, kena vakatetei na nomuni matanitu. Turaga na neitou Kalou, ni maroroya na nona bula. Ni tauri koya dei, ni tauri koya vagumatua. Se dewadewa ni bula na vanua e veisemati kina, rawati kina na veika keimami vakasaqara se koya na kakana vakayalo me tubu cake ki na neimami bula ni veisemati tiko ga vata kei kemuni. Vinaka vakalevu. Nomuni rogoca na neitou masu, sa dei na cabo vei kemuni. Cavuti na masu oqo vei kemuni ena vuku i Jisu Karisito na neitou Turaga, da yaco me neitou ivakavuvuli dina ena gauna oqo. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me yaco na nomuni Solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e vauci keimami. Bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na lako ka sega ni mudu. Emeni. Emeni. Sere sa vakarautaki tu, kerea meda laga na sere oqo ni da dabe tiko ga e ra. Vinaka na sere. Nodatou lesoni, wili rawa tiko mada vei kedatou nodatou lesoni. Sa kune tiko mai na Veiyalayalati Makawa ena vola i Sakaraia. Ena rua tiko nodatou lesoni. Na vola i Sakaraia, wase 1. Sakaraia na karua se katolu beka ni vola ni bera ni cava na Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Makawa, I mean. Sakaraia. wase 1, mai na imatai ki na ika-6 ni tikina. Kerea me datou na wili vata kece. Sa kune. Sa kerea me datou na qai wili vata kece. Rua, tolu. Na itukutuku ni vula ena ikarua ni yabaki i Tariasi, sa yaco na vosa i Jiova vei Sakaraia na luve i Ito, na parofita, ka kaya, Sa curu vakalevu ko Jiova vei ira na nomudou qase. O koya oqo mo kaya kina vei ira, Sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, Dou lesu mai vei au, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Au na qai lesu vei kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Dou kakua ni vakataki ira na nomudou qase, ka kaya kina ko ira na parofita e liu, ka vaka sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, Dou lesu mada mai na nomudou itoro ca kei na nomudou ivalavala ca. Ia era a sega ni rogoca se vakarorogo vei au, sa kaya ko Jiova. A nomudou qase era tiko evei, kei ira na parofita era sa vulagi ka tawamudu? Ia na noqu vosota kei na noqu ilesilesi, kau a vunautaka vei ira na noqu italatala na parofita, sa sega ni valuti ira li na nomudou qase? Ia era a lesu mai ka kaya, Me vaka na ka sa nanuma ko Jiova ni lewe vuqa me cakava vei keimami, me vaka na neimami itovo kei na neimami ivalavala sa cakava vakakina vei keimami. Emeni. Lako sara mada mai na Veiyalayalati Vou ena ivola i Joni, wase 15. Joni, ena kena wase levu e 15. Tikina e 4 kei na tikina e 5. John chapter 15, verses 4 and 5. Kerea me wili mai vei keda, me da wili vata kece, rua, tolu. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tamata kei koya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina koi kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. Koi au na vaini, koi kemudou na tabaqu. Ko koya sa tu vei au, koi au tale ga vei koya, sa vua vakalevu, keitou sa tawase tani mai yani, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Emeni. Cava toka i kea na nodatou lesoni ena yakavi ni siga edaidai. Kerea me tauri rawa vei kedatou na soli ena yakavi ni siga oqo. Tauri rawa tiko na nodatou soli. Tou sa na vakarau tale ga me datou na lagata na nodatou sere ni vakavinavinaka na 281. Haleluya. Kerea me da tucake, laga vata na noda sere vua na noda Kalou. Turaga na Kalou. Ni vakani edaidai na yalo i keitou. Me neitou mai Ni qisi keitou mai, ni keitou masu mai, me keitou nomuni talai vei ira ga na ca. Emeni. Vinaka vakalevu na sere. Kerea me datou dabe sobu tale. Aleluya. Kerea me datou cuva sobu mada ga na masu, masulaki rawa na solisoli ena yakavi ni siga edaidai. Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga oqo na Kalou. Keimami cuva sobu na Kalou ka vakavinavinaka tiko vei kemuni ena vuku ni veika ko ni conaka tiko kina neimami bula, ni maroroya na neimami bula, taqomaka na neimami bula, sa rawa tiko kina Turaga na qaravi itavi me vaka o ni sa veilesi tiko kina na Kalou. Ni solisoli Turaga, keimami tauca no me baleta na nomuni cakacaka. Keimami sa kauta mai vei kemuni na Kalou, keimami sa masu ni ceguva, ni vakatubura, ni vakalevutaka na Kalou. Turaga, me vakalevutaki kina na nomuni matanitu, vakatetei kina Turaga na nomuni vosa. Turaga, keimami sa masu Turaga vei ira sa dodoliga kina ena yakavi ni siga edaidai. Ni cudruva na Kalou na dauvakacaca, me kakua ni sewaruta na nodra ilololo. Keimami sa masu kina ena yakavi ni siga edaidai neimami Kalou. Turaga, na nomuni ilumu tabu, na ilumu ni veivakalevutaki na Kalou, me na nodrova curuma Turaga na nodra soli ena yakavi ni siga edaidai. Ni veisotavi Turaga na veimatavuvale vakayadua, na sasaga na Kalou era dui sasaga tiko kina na luvemuni ena yakavi ni siga oqo, keimami sa masu kina na Kalou. Ena isolisoli era sa mai tauca no na Kalou. Turaga, oqo na Kalou, me vakatakilakilaitaki kina Turaga. E sega wale ga i vuravura Turaga, mai lomalagi tale ga na itikotiko tabu na Kalou. Turaga, ni ra sa rokovi kemuni tiko ena nodra iyau. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga edaidai na Kalou, ena nomuni veisotavi tiko ena neimami bula. Sa vo ni sa kila taudua ga na Kalou. Keimami masu ka vakalesuya vei kemuni na lagilagi cecere dokai me nomuni tiko ga. Ena vuku i Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Nodatou ivunau e sega ni koto tani mai na vanua ga edatou lesoni tiko kina, ka vakaulutagataki tiko, meda lesu vua na noda Kalou. Meda lesu vua na noda Kalou. Au via tomana se via vakuria na nodatou veiwasei ena yakavi ni siga edaidai mai na vanua ga edatou a sa tara tiko mai na macawa sa oti, tou a tara mai vakalailai na nodatou vuli Vola Tabu. Kau gadreva tale meu vakuria tale ena yakavi ni siga edaidai. Na kena oqo, e dau mosita na Yalo ni Kalou na bula ni tamata. E dau mosita na Yalo ni Kalou na bula ni tamata. E kauwaitaka vakalevu sara na Kalou na noda bula, ka sega kina ni vinakata me dua vei keda e lako ki na rusa tawamudu. Emeni. O koya oqo na vuna e dau talai ira mai kina na nona tamata na Kalou, me ra mai tukuna na nona vosa ki vei keda. So na gauna ena mosimosi sara. So na gauna ena tonotono mata. So na gauna ena mai vakavuna na dabedabe vakaca e loma ni valenilotu. So na gauna, baleta ni da sega ni taura rawa tiko na ka e wasei tiko vei keda. So na gauna e sa lai nona wale ga o talatala na kaseti kei na vakauvosataki. Emeni. Sa matau tu vei keda ya. Praise the Lord. Au se qai tekivu lotu mai. Kaya vaqo, kaya vaqo e dua na italatala kai valagi. Tukuna o koya, to be involved in ministry, you better develop thick skin. Sa kila vinaka sara tiko o koya. Sa kila vinaka, baleta gona ya, Baleta na cakacaka vakalotu e sega ni cakacaka rawarawa, e. Eda na vosa cataki kina, eda na kaseti kina, eda na vakauvosataki kina, eda na dusi kina. Emeni. Praise the Lord. Koya oqo, e? Ia na Kalou se mani vakacava sara na ca ni bula ni dua na tamata, e se kauwaitaka tiko ga o koya na bula ya, e. Au vakasamataka tiko, era lai kila vakacava na tamata ni yali e dua na sipi? Era kila vakacava ni yali e dua na sipi? Baleta ni ratou wilika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 99. E, dua na sipi e yali tiko, i vei? Sa qai vakavuna na vaqaqara. Praise the Lord. Ia e vakatara tiko ga kina na Kalou, e. Dua na, oops, yali tiko e dua. Sega ni tiko i ke, koya na dodonu me tiko i ke. Sa qai vaqaqara na Kalou. Praise the Lord. E? Ena nona veikauwaitaki na Kalou kei na nona veinanumi, e tala mai na nona vosa me rawa ni da lialiaci kina ka yadra mai na noda moce ka vakawelewele vakayalo. Praise the Lord. Amen. Eda sa mai vakaosoosotaki keda ena levu na ka eda sa mai guilecava kina na Kalou, o koya na vu ni noda rawa ka kei na tiko vinaka. Praise the Lord. E. Lako vata mada mai kei au ena Vakarua wase 8. Na ikalima ni vola nei Mosese sa vakatokai na iVakarua. Deuteronomy. Vakarua wase 8. Au a nanuma me datou wilika kece na chapter ni vola oqo, e sa kua mada ga sa rui balavu. But come to verse 18. Verse 18. Deuteronomy chapter 8. Verse 18. Sa kune. Wili sara mada mai, rua, tolu. Ia ko ni nomuni Jiova na nomuni Kalou, ni sa i koya sa solia vei kemuni na kaukauwa mo ni rawata kina na iyau, me vakatanitaka ko koya na nona veiyalayalati sa bubului kina vei ira na nomuni qase, me vaka edaidai. Amen. Kena vakaperitania, e vaka toka na kena rorogo. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you the power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers, as it is this day. A raica qo, ni sa i Jiova o koya solia vei keda na cava? Na kaukauwa. Meda cava? Meda rawata tiko na ka eda rawata tiko. Praise the Lord. E? Meda rawata na ka eda rawata tiko. Na Kalou ko veivakaukauwataki tiko. Koya na ka au via tukuna tiko vei keda. Ni Kalou, sa i koya na Kalou ko veivakaukauwataki tiko vei keda. Meda rawata kina na ka eda rawata tiko. Ia ni da sa rawata, meda kakua ni guilecavi koya, e? Meda kakua ni guilecavi koya, koya veivakaukauwataki tiko. Praise the Lord. Baleta so na gauna eda sa mai rawata na ka eda sa rawata tiko, eda sa guilecavi koya ka veivakaukauwataki tiko. Oh, hallelujah. E? Eda sa mai guilecavi koya ka veivakaukauwataki tiko. Eda sa vakaogaogataki keda na levu tale na ka. Praise the Lord. E? Da sa mai vakaogai keda tale na levu tale na ka, ka da sa mai moce ka wele tu kina vakayalo. Emeni. Praise the Lord. Ke dua na ka e gadrevi me da vakauqeti kina na ivavakoso eda tikotiko oqo e Hay, na Fijian community e Hay. Oya me da yadra mada mai, e? Me da yadra mada mai na noda moce vakayalo kei na noda vakawelewele vakayalo. Sa levu sara ga na wele. Sa levu sara ga na wele sa tiko qo vei kedatou na community ni Viti, e. Sa levu sara ga na vakawelewele. Eda sa mai marautaka tiko na uro ni cakacaka, e. Tatou sa mai taura ka marautaka tiko, eda sa guilecavi koya ka veivakaukauwataki tiko. Praise the Lord. Baleta na bula oqo e sega ni balavu, e. Na bula oqo e sega ni balavu. Koya na vuna koya e tukuna tiko kina na dauvunau, mo nanumi koya ka buli iko ni ko se cava? Ni ko se tu vinaka tu. Ni ko se tu vinaka tu. Praise the Lord. Dou tukuna koya baleta ni na yaco mai na veisiga ca. Emeni. Ena yaco mai na veisiga ca. Baleta na bula na sega ni koyakoya tu ga qo, e. Ena sega ni logaloga vinaka tu ga qo. Praise the Lord. E? Me datou nanuma tiko ni dua tiko na bula se bera tiko mai. Koya qo. Praise the Lord. Kevaka e dua vei kedatou tiko loma ni valenilotu qo, moce na yakavi ni siga edai, sega tale ni kidavaka tale na mataka ni mataka, sa rawa ni tukuna eke ni sa tu vua e dua na ivakadei gauna sara ga qo. Kevaka sa moce na bogi nikua, sa i koya sara ga ya, rau na sota kei Jisu ni mataka. Ia kevaka e dua toka na lomatarotaro se tiko qori e loma, yalovinaka sara. Se soli tiko qo vei iko na dua na kena gauna me da cakacakataki keda, me da lesu tale mai kina vua na Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Eda na nodatou lesoni mai na Joni. Tukuna tiko o Jisu, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou, kevaka dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Na kena vakaperitania, tukuna o koya, without me you can do nothing. E? Without me you can do nothing. Koya qo, e? Praise the Lord. Kena ibalebale, ni sega tiko na Kalou, ni sega ni vakaliuci tiko na Kalou ena nodatou bula, veitalia ga na cava eda cakava i ke. Edatou a sa raica mai na macawa sa oti, mai na Akeai. Praise the Lord. Dou kana, dou sega ni mamau. Dou kauta mai na ilavo, dou biuta na taga, e cava e yaco mai na taga ya? Cicila. Praise the Lord. Dou kauta mai vale, e cava tukuna na Kalou? Au qai uvuca. Nomu savings koya toka qori na baqe, sega ni ka dredre sara ga vua na Kalou me uvuca. Emeni. Praise the Lord. So e dau tukuna tiko, oh, I'm saving for a rainy day. Eh? I'm saving for a rainy day. Guess what? Rainy day comes. Because that's what you've been believing in. Baleta na ka sara ga iko vakabauta tiko. Iko save up tiko, iko baleta ni dua na siga na qai tau na uca. Guess what? Koya na siga koya tau kina na uca, qai lako ka dina mai. Baleta na ka sara ga ya iko vakabauta tiko. I'm saving for the rainy day. And guess what? Rainy day comes. All the money you've been saving up goes to the rainy day. Praise the Lord. Amen. Da qarauna na ka eda vakatusa, e? Da qarauna vinaka na ka eda vakatusa. E, au sa save tiko ga baleta kevaka qai dua na neitou leqa. Guess what? Dua ga na nodratou leqa mai Viti, ratou sa qiri sara ga mai. Keitou vinakata me rua na bulumakau. Praise the Lord. E? Ia. Au save tiko ga baleta kevaka qai dua na neitou leqa, sa tiko rawa dua na ilavo. E, guess what? Ula ni veivula ga ratou qiri mai Viti. E, vakauta mada mai, vakauta mada mai, vakauta, lako, lako, lai yavu kece tale na ka au sa save taka rawa toka. Praise the Lord. E? Hallelujah. Na savings vinaka ya me da maroroya na vosa ni Kalou. Emeni. Da maroroya na vosa ni Kalou. Ni o koya ga oqo ena vakatudeitaki keda. Praise the Lord. Ni yaco mai so na itukutuku vaqo, so na itukutuku vaqo. Praise the Lord. Na vosa ni Kalou ena vaka tu na itakele. Ena balance taka vinaka tu, steady taka vinaka tu na nomu bula kei na noqu bula, me daru tudei tu. Ni liwa mai e dua na cagi, kedaru na kalove ga vaqo, lesu tale vaqo, daru bounce tale. Vaka tiko e dua na spring. Praise the Lord. Hallelujah. Sa tinia vei kedatou na nodatou ivunau, sega ni balavu na nodatou ivunau. E? Oqo ga na ka au via vakayadrata vei kedatou ena yakavi ni siga edaidai. E sega ni vinakata na Kalou me dua vei keda e lako ki na rusa tawamudu. Kevaka e dua na ka au via vakabibitaka ena yakavi ni siga edaidai, me kakua ni dua vei keda e lako ki na rusa tawamudu. Karua ni Pita 3:9 kaya vaqo. Karua ni Pita 3:9 kaya vaqo: Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma eso. Ia sa vosoti kemuni ga vakadede, baleta ni sa sega ni vinakata o koya me rusa e dua, ia me ra veivutunitaka ga na nodra ivalavala ca na tamata yadua. Praise the Lord. Veivutunitaka ga na nodra ivalavala ca na cava? Tamata yadua. Na Joni 3:14 kei na 16 e kaya vaqo. Keitou sa matau tu ga John 3:16, John 3:16, e. Wilika mada mai na John 4, John 3 from 14 to 16. O na qai raica ni kati vinaka na tiki ni Vola Tabu qo. Joni 3, mai na tikina 14 me yacova sara 16. Kevaka e dua sa raica vei keitou, wilika mai kerekere. Haleluya. Ia me vaka sa veitaqati na mata ko Mosese ena veikau, e dodonu me ra veitaqati vaka tale ga kina na luve ni tamata. Io. Me kakua kina ni rusa ko ira yadua sa rogoca koya, me ra rawata na bula tawamudu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ka sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Me nodra ga na bula tawamudu. Praise the Lord. Me nodra ga na bula tawamudu. Ia, na ka eda vinakata. Praise the Lord. Ke sa mani kacivi na noda bula, ni se tiko ga qo i hei. Ke sa mani kacivi na noda bula. Praise the Lord. Eda vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya, ni da na yaco vua. Amen. Ni da yaco vua. Ena sega tiko ni dua na lomatarotaro. Praise the Lord. Ia dina beka keimami na kana vuaka, keimami na kana lamb chops i ke. Ni keimami celebrate-taka nomu home going, nomu sa lesu tale vua na Kalou. Praise the Lord. Me vaka ratou dau tukuna mai Nadi, e. Sa dede tale ga keitou sega ni kana bulumakau tiko. A vinaka sara ga me lako yani. Haleluya. Praise the Lord. Ia, eda sa vakavinavinaka ni o rawata na bula tawamudu. Emeni. Qo sara ga na uto ni ka e vinakati, e gadrevi tiko. Koya mai tukuna o Jisu. Mai tukuna o Jisu, ni o ira kece era raici koya, me ra rawata kece na bula tawamudu, me ra vakabauti koya, ni koya a tala mai na Kalou na Tamada, me rawa kina vei keda me da rawata na bula tawamudu. Praise the Lord. Hallelujah. Kerea me da cuva sobu ena masu. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou na yakavi ni siga daidai. Nomuni vakananumi keimami tale na Kalou. Me kakua ni dua vei keimami me rusa, me keimami rawata ga na bula tawamudu. Ni keimami vakabauta, keimami ciqoma na vakacabo isoro ka mai vakayacora ko Jisu na Luvemuni ena kauveilatai mai Kalivari. Vinaka vakalevu na Kalou, sa roro tiko mai vei keimami na siga ni mate, keimami sa vakananumi rawa tiko kina oqo. Turaga, me kakua ni keimami taura vakamamada na nona mai rube na Luvemuni ko ni sa vakatubura e lewe dua bau ga. Turaga, me mai rube na kauveilatai me rawa kina vei keimami, keimami sema donu tale vei kemuni ena vuku ni dra ka liviraki ena vuku i keimami mai na nona kauveilatai. Vinaka vakalevu na Kalou ena yakavi ni siga daidai. Nomuni sa vakauqeta tiko na Fijian community. Turaga, oqo e Hay kei na veivanua volekata na Kalou. Vei ira na lai sarava tiko na itaba oqo ni lotu oqo na Kalou, me ra vakauqeti tale ga vaka kina na Kalou. O Turaga, mai na nodra moce vakayalo, nodra vakawelewele vakayalo, me kakua ni keimami nuitaka tiko na Kalou ka vakararavi tiko ki na veika, Turaga, keimami sa rawata tiko, ni sa i kemuni ga na vu ni neimami kaukauwa kei na vu ni neimami tiko vinaka. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nidai. Keimami masu ena yaca i Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Laga tiko vei keda na noda sere, tini tale tiko kina na noda soqoni ena yakavi ni siga daidai. Haleluya. Kerea meda tucake vata kece, laga noda sere vua na Kalou. Ka muri Jisu yani tu. Mo cakacaka tiko ga na kemu isausau ni tu. Wawa mai lomalagi na ko na kunea vei Jisu. Na bogi sa totolo mai, kitaka ni sa siga tu. Dou wele voli vei cavai na valaga ka yalomu. Na lewe vuqa sa buto, era na mate vakaca, ni ra lecava na Kalou, dina vei ira kece ga. Me tou vosota ga edai, qai vakacegu yani tu. Ko Jisu sa voleka mai, ni kusa mada mai Jisu. Emeni. Kerea meda cuva sobu na masu. Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Turaga, keimami toro mai, Turaga, ena yakavi ni siga oqo, keimami vakila, Turaga, ni keimami tamata malumalumu, tamata lecaika na Kalou, keimami dau lako sese vakawasoma. Ia keimami sa masu tiko ena yakavi ni siga daidai na Kalou, mo ni vosoti keimami ena veika, Turaga, keimami vakayacora ka sega ni vinaka e matamuni na Kalou. Keimami sa masu kina na Kalou, keimami cabora tale na neimami bula ena yakavi ni siga oqo. Keimami sa masu vakatusa taucoko vei kemuni na veika kece, Turaga, e tu na neimami bula na Kalou, ka vakadrakidrakita tu na neimami dau toro vakavoleka yani vei kemuni. Ni vosoti keimami, neimami Kalou, ni sili savaya na neimami bula ena dra talei ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Turaga, ni bule lomai keimami na yalo sa dei tiko vei kemuni. Keimami sa masu na Kalou, nomuni vosa me na lutu ena kena qele dina ena lomai keimami, Turaga, ka tubu, ka kadre, ka vakawakana vakatitobu sara ena lomai keimami kei na neimami bula na Kalou, ka vuataka na vua e 30, 60, na vua e 100 na Kalou, na veitiki kece ni neimami bula, Turaga, me laurai kina ko i kemuni ka yali ko i keimami. Keimami sa vakavinavinaka, Turaga, ena yakavi ni siga nidai, na vuku ni itavi sa tu ena loma ni macawa sa tu oqo e matai keimami. Masulaki tiko, Turaga, na lewe ni Fijian community, Turaga, ena koro oqo, ei na Kalou. Duidui ni itavi keimami dui qarava. Keimami sa masu kina, Turaga, mo ni veimaroroi, veitaqomaki, veiubiraki na nomuni dra savasava na Kalou. Ni tala mai na nomuni oba vakaoba vakaoba na nomuni agilosi dau veiqaravi yalo savasava i Jiova, me ra mai yadravi keimami, veitokani kei keimami, tokona na neimami bula, yadrava neimami bula, ka valu ena veiyasana vakalomalagi na Kalou. Turaga, vata kei ira na neimami meca na Kalou era sasaga mai na gasau vidi ni tevoro, ka saga, Turaga, me ra mai vakabalea na neimami bula. Keimami sa masu kina na Kalou, keimami gadreva, Turaga, na nomuni veimaroroi kei na nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Turaga, loma ni macawa oqo na nomuni na vakaukauwataki keimami, vukei keimami tiko na Kalou, me keimami qarava na itavi, Turaga, o ni sa veikacivi ka veilesi tiko kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga nidai, vakalesui keimami na nomuni vale, Turaga, na nomuni veivakalouvinakataki na Kalou. Keimami sa masu ka vakalesui vei kemuni na lagilagi, cecere, dokai kei na vakarokoroko me nomuni taudua tiko ga. Neimami Kalou, ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu me sa tiko vata kei keimami, ia me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Siko tiko vei keda na lotu. Sa kerea na qase Lorima me gole cake tiko mai me rawa ni mai masulaki. Ni tauvi koya tiko na vu. Kevaka e dua vei kemudou e gadreva na veimasulaki ni tauvimate, gole cake tale ga mai me rawa ni mai masulaki rawa ena yakavi ni siga nidai, masu rawa, da masu. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka Turaga na nomuni tamata. Sa wavu tu qo e matamuni na Kalou. Turaga, ena vuku ni vu tu na veika kece Turaga e lako curuma tiko na yagona na Kalou. Keimami sa masu kina ena yakavi ni siga nidai. Keimami gadreva Turaga nomuni veisereki mai ni vau ni mate, vesuka tiko na nona bula na Kalou. Ni tasereka na Kalou na nona bula. Turaga, keimami sa gadreva na ilumu ni veivakabulai. O, me drodrova tale na nona bula mai na burada delana me yacova sara na qeteqete ni yavana na Kalou. Haleluya. Keimami sa masulaka Turaga. O Turaga, na vei system kece ni nona bula na Kalou. Haleluya. Ni vakasavasavataka na Kalou. Ni ceguva tale mada na Kalou. Ni tara tale mada na Kalou. Ni lumuta vou tale mada na Kalou. Vakaukauwataka vou na nona immune system na Kalou. Keimami sa masu Turaga. Haleluya. Na veika kece e tu era mai vakaosooso tu ena nona gacagaca na Kalou. Keimami sa masu ena gauna sara ga oqo. Nomuni buka waqa tabu na Kalou me lutuma vou tale na nona bula. Vakama na Kalou na veika kece sa sega ni vaka na lomamuni na Kalou. Ka sa mai vakatataotaki tu Turaga ena nona bula ena yacamuni Jisu. Sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ena kaukauwa ni Yalomuni ni Yalo Tabu na Kalou sa veivakaukauwataki tiko. Ena yacamuni Jisu. Ni kaya na nomuni vosa Turaga ena Maciu 28. Dou na tabaki ira na tauvimate, era na bula. Keimami sa ciqoma mai vei kemuni na bula na Kalou. Ena yakavi ni siga nidai, sa bula na nomuni tamata, sa sereki na nomuni tamata. Ena yacamuni Jisu. Emeni. Emeni. Na vale qase. Hallelujah. God bless you. Naka. Nodatou Bible study ga sa vakayacori tiko. Loma ni macawa. Kevaka o galala, gole mai.